Dizze skoalle út Aldhoarne hâldt eltse moanne in kollekte foar War Child. Wy fine dat we it yn Nederlân hiel goed hawwe. En wy wolle net allinnich de bern leare op skoalle mei rekkenjen en taal, mar we wolle ek leare dat der yn oare gedeeltes fan de wereld dat de bern it minder hawwe. En dat we dêr miskien wat oan dwaan kinne mei mekoar. En wat witte de bern fan War Child? Ja, se helpe ja, oorlogskinderen. Want wij hebben dan een keer met Begrijpend Lezen het erover gehad. Dan waren ze in Afghanistan geweest. Ja. En daar hebben ze kinderen geholpen op school. En dan gingen ze sport- en spelactiviteiten organiseren. Dit is in tradysje wurden, dus we hâlde sowieso de earste moandei fan de maand kollekte foar War Child. Ja. It kin wolris wêze yn de takomst dat we ek noch wer ris nije projekten of miskien in Fancy Fair organisearjen gean en dan de opbringst ek foar War Child bestimme. It jild wurdt opsparre en giet kommende maitiid mei in ludike aksje nei Fryslân foar War Child.